Oedd Caerdydd yn ddewis amlwg iawn I fi o'r cychwyn achos yn amlwg mae gennych chi ffactor y brifddinas yn denu ac yn cynnig llawer o gyfleon ond tra ar yr un pryd yn ddinas fechan a chartrefol. Yn ystod yng nghyfnod I yn byw yn Llys yng Nghennydd ges I gyfle I wneud ffrindiau fyddai yn sicr mewn cysylltiad efo nhw am oes gobeithio. Dwi'n byw eleni hefo 2 allan o'r 5 oedd yn byw efo fi yn Nghennydd ac yn sicr mewn cyswllt efo eraill o'r rhai yn y fflat yn ogystal. Oedd yn breswylfeydd ni yn efo yn un o'r rhai oedd yn agosa I ganol y dre ac i'r coleg, felly lle perffaith ydy'r wir os I be bynnag oedd chi eisiau gwneud mynd I coleg yn ystod dydd a wedyn i'r dre. Ges I gyfle I wneud ffrindiau da iawn yn ystod yng nghyfnod un sy'n Nghennydd. Ffrindiau oes ydy'r gwir a ffrindiau dwi'n byw efo nhw erbyn hyn yn yr ail blwyddyn. Mae telebont chydig bach yn fwy moethus os ydych chi isio on sweet ac yn y blaen, ond ar y llaw arall mae sy'n Nghennydd yn agosach at y dre ac felly nes I ddewis Llety. Nes I benderfynu byw mewn neuadd y preswyl gan I bod hi'n rhan bwysig o fod yn fyfyriwr, symud allan o adre, symud I ran arall o'r wlad a bod yn annibynnol edrych ar ôl yn hun, bod yn gyfrifol am goginio na mae rhan hollol bwysig a dylai pob myfyriwr wneud o. Cyn y symud lawr i'r brifysgol, mi o'n I yn poeni am bethau fel rhannu bathrwm, rhannu cegin. Doedd yna byth broblem efo rhannu pethau chwaith. Mae Caerdydd yn le gret I fyw yna fo, a mae yna rhywbeth ar gyfer pawb. Mae'n le fforddiadwy iawn I fyw, sdim angen defnyddio trafnidiaeth gyhoeddus, sdim angen dod y car. Mae bob dim yma, a mi fedrwch chi gerdded I bob man. Mae diogelwch yn amlwg yn ymddangos yn flaenoriaeth i'r brifysgol. Mae yna rhywun ar gael 24 awr y dydd os ydych chi angen cymorth, fedrwch chi alw'r llinell gyswllt a fydd yna rhywun yn dod I ymateb unrhyw bryderon sydd ganddoch chi. A ydych chi'n teimlo'n ddiogel iawn yn byw yng nghanol gymaint o myfyrwyr hefyd. Mae'r undeb wedi lleoli reit yng nghanol y campws yn ymyl y prif adeilad, jyst dros ffordd i'r prif adeilad, felly mae hwnnw'n nghalon y myfyrwyr a'r holl fwrlwm ar y campws ac yn y blaen. Mae'r undeb yn cynnig llu o wasanaethau, le I chi gael cymorth os ydych chi'n dymuno, a hefyd mae'r undeb yn darparu cyfleoedd I ddatblygu chi'n bersonol, I ddatblygu sgiliau trwy'r fel dyfarniad Caerdydd ac yn y blaen. Felly mae yna bethau ar gael yn yr undeb a hefyd mae yna glwb nos da iawn yna. Yn telebont mae yna ddigon o gyfleuster a chwaraeon ac ymylon cymdeithasol, felly digon o opsiynau, digon o gyfleoedd o bethau I wneud unwaith mae'r diwrnod coleg yn dod I ben. Mae symud I fewn I Llys yng Nghennydd yn ffordd gres o wneud ffrindiau. Chi gyd yn cymdeithasu efo'ch gilydd hefo'r Gymdeithas Gymraeg. Chi'n tueddu I nabod lot o bobl drwy'r ysgol neu drwy ffrindiau, bod wedi cyfarfod pobl yn Steddfod a falle. So mae'n gret ddech chi'n nabod pawb yn barod bron. Mae'n naturiol bydd rhai myfyrwyr yn poeni wrth reswm am fyw oddi adre am y tro cyntaf, ond does dim rhaid poeni. Yn ystod eich cyfnod yn wythnos y glas enghraifft fyddwch chi wedi cwrdd â llwyth o bobl newydd, fyddwch chi'n teimlo bod chi'n rhan o gymuned a fydd o fewn dim o dro fyddwch chi wedi hen setlo yma.